يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ТӀаккха дӀа Яхья пайхамар, Закария пайхамара воӀ, Даьла салам хилда цунна. Цунга Дала амар даь, пхи хӀама дӀакхайкаде аьнна. Цо дӀакхайкадаь, из хьадис дешаш дар вай. ТӀаккха цунга дӀакхайкаде аьннар фу дар? Даьла цаӀ ве, Даьла АллахӀаца новкъост ма тоха, ламаз де ала, марха кхаба ала, сагӀа ле ала, Даьла хьехаве ала. ТӀаккха Элчано аьлар юххера, из хьадис йисте долаш: وأنا آمركم بخمس أمرني الله بهن. Аз шуга пхи хӀама де йоах. Пхи хӀама де аьнна амар ду аз шуга, Дала сога амар даь. الجماعة, бусалба наьха тоабаца хила йоах аз. أهل السنة والجماعة цу духьа оал вай. أهل السنة, пайхамара суннат ахӀлой, пайхамара суннат, пайхамара никъ ба. Пайхамара хьадаь, пайхамара хьадена хӀама да суннат. والجماعة, цу нийсача хӀаман тӀа йолаш йола тоаба, цу тоабацара ахӀлой. أهل السنة والجماعة цу духьа оал цунах. Тоабаца хила. والسمع والطاعة, шоашта тӀаоттаваь волаш вола паччахь, бусалба дина паччахь, дин лоаттадеш вола паччахь. Амир, воккха вола паччахь вале, е молла амир вале, цунна мутӀахьа хила. والهجرة, хӀижрат де, цу хана Маккара Мадинате хӀижрат де дезаш хиннад, хӀана аьлча Макка кераста нахага хиннай, тӀаккха дин лелалуш хиннадац, тӀаккха декхар хиннад ший низ дӀакхоачаш вола саг Маккара араваьнна Мадинате дӀаваха. والجهاد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа гӀазот де а йоах аз. ХӀана аьлча, فإنه, йоах Элчано, من فارق الجماعة, бусалба дина жамаӀат къаьста волаш вола саг, то есть бакъча хӀаман тӀа йолаш йола тоаба, ший, ший асхьабаши, шоаш тӀа болаш дола хӀама, цу хӀаман тӀа латташ йола тоаба, из тоаба йита волаш вола саг, цох къаьста вола саг, قيد شبر, цхьа гиди, пять, еррал цу тоабах дӀагаьнаваьнна, хийра ваьнна саг, йоах Элчано. فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه إلا أن يراجع. Бусалба дина муш бий ший фоарта тӀара Ӏобаьккхаб цо. Из фу яхар да аьлча, бусалба дина Ӏахд, бусалба дина зиммат цу чура араваьннав из. ХӀана? Потому что бусалба дина декхар чура араваьннав из. ХӀана? Бусалба сага декхар да Дала шийна вайта волаш вола Элчано хьабена болаш бола наькъа тӀа дӀаваха. Цудухьа цу хӀаман чура из араваьнна хинначул тӀехьагӀа уже АллахӀа зиммат чу вац. То есть АллахӀа лоравеш я, АллахӀа дий хьона цунга, Дала цунна тавфикъ лургдолаш, Дала цунна низ лургболаш да, цу бахьан тӀа вац из, цу наькъа тӀа вац из. Из яхар да, цхьа ги хилла, жамаӀатах хьакъаьста вола саг, бусалба дина муш ший фоарта тӀара хьабаьккха, дӀабаьккхаб цо из. ХӀана, тхьовра муш цун фоарта тӀа болча хана, цу тоабаца вар из, хӀанз дий хьона цу тоабах хьакъаьста хийра ваьннав из. Цхьа ги массал мара из хийра ваьнна веца, йоах Элчано. Нагахьа санна إلا أن يراجع, юха ший даьр харца долга хайна, юха из хьа ца воагӀа, йоах Элчано. ومن دعا بدعوى الجاهلية, юхера джахилийски призываца кхайка волаш вола саг, فإنه من جثاء جهنم, жожагӀата Дала гора оттабаь, жожагӀата лоаттабаь болча наха саг ва из. وإن صلى وصام وزعم أنه مسلم, цо ламаз дой, цо марха кхоабе, бусалба ва со цо йоахе, فادع بدعوة الله, АллахӀа призываца, Даьла даӀватаца кхайка, йоах цо. Нах, шоаш, шун кхайкар, шун призыв, АллахӀа призыв хилийта, الذي سماكم المسلمين المؤمنين عباد الله. Шуга бусалба нах аьнна цӀи яьккха волаш вола. Шуга иман дилла нах аьнна цӀи яьккха вола. Шуга Даьла лай аьнна цӀи яьккха волаш вола АллахӀ вий, цун призыв хилийта шоай призыв, джахилийски призыв йоацаш хилча. Пхи хӀама да укх хьадисагахь Элчано дувцар. Эггара хьалха الالتزام بالجماعة. ЖамаӀат, тоаба тоабанца хилар. Тоабанца хилар яхар хьо вахаш волча метте дукхагӀа бола нах леладар яха маӀан дац. Цхьаболчар цу тӀа ма хьо из. Пайхамара хьо вахача метте дукхагӀа бола нах тувлабенна нах хилча. Е моллагӀа цхьа харц тоабах нах хилча. Е вообще бусалба нах ца хилча. ТӀаккха цар яхар, царна тӀехьаваьнна дӀаваха веза аьнна маӀан хулий цун тӀаккха. Цудухьа тоабах ловш дар из дац. Дала йоах: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Даьла мушаца хотта лелаш дерригаш а, Даьла муш, Даьла дин да. «ولا تفرقوا», къеста ма къесталаш, йоах Дала. Тоабаш еш къеста ма къесталаш. Даьла дин да, Даьла Элчано хьаденад. Всё, кхы дин дац из ма. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا». АллахӀа оаш кхо хӀама дича дезаш ва, оаш кхо хӀама ца дича, оаш кхо хӀама дича ца дезаш ва. То есть оаш дича АллахӀа дезаш кхо хӀама да, ца дезаш кхо хӀама да. «فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا». Цу Далла оаш гӀулакх дар, Даьлаца новкъост ца тохаш, из дезаш ва Даьла, цунна раьза ва из. «وأن تعتصموا بالله جميعا ولا تفرقوا», тӀаккха шиъ ер да: Даьлаца новкъост тохари цаӀ, Даьлаца ширк ца дари шиъ. И кхоалагӀдар: «وأن تعتصموا بالله جميعا ولا تفرقوا», шо дерригаш Даьлаца хоттадалар, Даьла мушаца, Даьла динца хоттадалар, къеста ца къесташ, уж кхо хӀама: Даьла цаӀ вари, Даьлаца новкъост ца тохари, Даьла динах шо дерригаш хоттадалари. Из дезаш ва, «ويكره لكم قيل وقال», аьннади, йовхи яхар, йоахараш дӀа-хьа кхухьа. Хинна дий, хинна деций ца ховш, точно из аьннадац аьнна, тохкаш ца тохкаш, хӀама дӀа-юха доаржадой, из АллахӀа чӀоагӀа ца дезаш хӀама да. ХӀана аьлча, йоах, харц лувш хилар сага кхоачам ба, шийна хьа мел хеза хӀама сага дӀадувцаш вале, харц ле кхоачам ба цунах. ХӀана цу юкъе оапаш боацаш хургдац. ТӀаккха из цо доаржадеш хилча, оапаш боаржабер ва из. ЦаӀ из дий, «وكثرة السؤال وإضاعة المال». ТӀаккха дукха хаттараш хеттар дезац, шийна дезар, ца дезар, дукха массагӀа хӀама хетташ хул саг. Элементарно хӀама шийна дезаш дола хӀама ховш а хилац, но доккхий хӀамаш хетташ хул, хулий, да, Ӏаламнаха мара, примерно хьашт доацаш дола къамаьл. Цудухьа дукха хаттараш телар дезаш вац. «وإضاعة المال», рузкъа зехьа доадар, исраф дар дезаш вац. Уж кхо хӀама дезаш вац, вож кхо хӀама дезаш ва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах: «ما من ثلاثة», кхо саг ма вац, «في قرية», юрт дале, «ولا بدو», бадв яхар да, кочевой Ӏарбий хиннаб вайна, хӀанз а ба уж, дукха беце тхьовра санна. Кочевой ба уж, шоай палаткаш, чатараш я цар, цу чу Ӏеш, тӀаккха цхьа ха яьккха, цигара дӀабаха, кхычахьа дӀаболхаш. ТӀаккха юртий, бадвий разница я, юрт массахана нах баха моттиг я, а ер временно пристанище, Ӏеш бола моттиг я. Цига дале, кхоъ, йоах, бусалба саг: «لا تقام فيهم الصلاة», царна юкъе жамаӀат ламаз отта ца деш, хӀана жамаӀат ламаз, тоабанца хила шо яхар, в том числе, цу юкъе ловш дар, бусалба наха жамаӀатаца царна деш дола ламаз, цу ламазагахь хьааха яхар да. Например, рузба ламаз. Рузба ламаз бусалба наха жамаӀат вӀашагӀкхеташ моттиг я ер. Укх тоабанца хила веза саг, бехказло еце нагахьа санна. Цудухьа йоах укх хьадисагахь Элчано: кхо саг юрт дале, е дӀа бедуинаш бахаш бола, цо чатараш латташ, палаткаш латташ бола, цар из временно пристанище яле, цига уж кхо саг хургма вац, ламаз цу юкъе, царна юкъе ца оттадеш, «إلا استحوذ عليهم الشيطان», шайтӀа царна тӀаоттадеш мара, йоах Элчано. ШайтӀано царна доал деш мара. «فعليكم بالجماعة», цудухьа тоабанца хила, йоах Элчано. Тоабанца хила, нах, бусалба нах, тоабанца хила яхар тхьовра вай яхаш дола общем смысле, то есть Даьла Элчан тоаба, Элча асхьабаш бакъча хӀама тӀа йола тоабанца хила яхар да цаӀ. ШоллагӀдар в прямом смысле тоабанца хила яхар да. В прямом смысле тоабаца яхар да, массахана хьо хьайца хьахинначул тӀехьагӀа, хьо нахаца ца хилча, хьо нахаца лелаш ца хилча, хьо нахаца пайда эцаш ца хилча, хьайгара нахага пайда дӀабоалийташ ца хилча, из мо вола саг тувлавала сахьат дац, из мо вола саг шайтӀано хьалоац. Цудухьа йоах укх хьадисо: тоабанца хила, فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. ХӀана аьлча берзо, йоах, жийгӀа цо буаш бар малагӀа бар ба аьлча, дӀагаьна баьнна, Ӏула юкъе дӀагаьна баьнна, дӀайистар баьнна устагӀа бий, из морг буъ, йоах, берзо. Цар фу ду? Цхьа устагӀа дале, цхьа хьакъоастабе, из буъ цар. ХӀана, из аттагӀа ба буаш, цу юкъе берза, цу Ӏула юкъе даьнна, из хьалоацашал аттагӀа да, дӀайистар баьнна устагӀа. Из морги шайтӀан аттагӀа ва, бусалба наьха тоаба ца воацаш, йистар ваьнна, нахаца воацаш вола саг шайтӀан аттагӀа ва, из хьалаца, из тувлаве, цун фитнат де. Цудухьа из да цун маӀан. Ибн аль-ХӀумам яхаш Ӏалам саг ва, цо йоах, Файд аль-Къадир яха жай да цун. Цо йоах цо: قال أبو شامة, из аьлар. Теперь жамаӀатаца хила, тоабаца хила, тоабаца хила, السواد الأعظم, доккха дола Ӏоаржал. То есть доккха, йоккха йола тень. Ну, тень хӀана оал цох? Дукха нах хинначул тӀехьагӀа Ӏоаржал ма хулий из. Царца хила яхар дукха ма дий хьадисаш, дукха да ер мо хьадисаш. ТӀаккха дукхагӀа дар, хьай вахача метте дукхагӀа нах леладар леладе, аймача, из дац цун маӀан. Абу Шамата йоах, Ибн аль-ХӀумама: حيث جاء الأمر بلزوم الجماعة. ЖамаӀатаца хила аьнна амр, фу оал цох, приказ, хьадена моттиг я, йоах цо. فالمراد به, цох ловш дар фуд аьлча, йоах Абу Шама, لزوم الحق واتباعه. Бакъча хӀаман хоттавалар да, бакъча хӀаман дӀа ца къастар да, бакъча хӀаман тӀехьавазар да. Из я тоабанца хила яхар ловш дар, из я. Цига ювцаш йола тоаба эггара хьалха вай пайхамар ва, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара асхьабаш ба, цар ларъяь дӀабаха бола нах, из я тоаба. وإن كان المتمسك به قليلا, йоах Абу Шамас. Из бакъдар хьалаьца волаш вола, цунна тӀехьа баьнна волаш вола саг мел кӀезига мара из веце, хьо цу бакъча хӀаман тӀехьа хилар маӀан да цун. والمخالف كثيرا, цунна духьал болаш бола нах мел дукха бале а. أي, то есть, йоах цо, الحق, из бакъдар, هو ما كان عليه الصحابة, пайхамара асхьабаш шийна тӀехьа хиннар из да бакъдар. ولا نظر لكثرة أهل الباطل بعدهم. Пайхамара асхьабаш дӀабаьнначул тӀехьагӀа харцача хӀаман тӀехьа лаьтта болаш бола нах мел дукха хинна бале, цунца терко яц. ХӀана аьлча хаварижаш баьхкаб уже табиӀуний замангахь чӀоагӀа, чӀоагӀа низ болаш, тӀомаш де дезаш сахь царна дукха дий хьона асхьабаш байна царна латаш дий. Цул тӀехьа кхы а тӀехьа, кхы а тӀехьа тоаба дукха бусалба наьха мехкаш дий. Бусалба наьха мехкаш хьакара лаьца, власть установить даь, тувлаенна тоабаш хиннай. Тахан цар низ хилча цигача, уж дукха хилча, тӀаккха цар яхар деш ваха веза маӀан дий? Цар Ӏакъидат тӀа дӀатоха веза маӀан да цун, е цар наькъа дӀатоха веза маӀан да цун? Дац. Цун маӀан да тоабаца хила яхар, Элчан тоабаца, бакъча хӀаман тӀехьа йолаш йола тоабаца хила яхар. Имам Байхьакъис йоах: إذا فسدت الجماعة, тоаба талхача, فعليك بما كانوا عليه من قبل, тхьовра из тоаба талхалехь бусалба нах шийна тӀехьа хинна долаш дола нийса хӀама дий, цу тӀехьа хила декхар ва хьо. Из талхалехь хиннар дий, из хьаэцалахь, цу тӀехьа латталахь. وإن كنت وحدك, хьо хьо цхьаь вале. ХӀана аьлча, فإنك أنت الجماعة حينئذ, потому что хьо хургья хьона тоаба, хьо бакъча хӀаман тӀехьа вале, хьо цхьаь мара, хьо хьо цаӀ мара веце, хьо тоаба хьо я хьона, хьо большинство я хьона, уж меньшинство я. Ибн МасӀуда йоах, сахьихь долаш, цунгара саца къамаьлагахь пайхамара асхьабех саг ва ер, боккхагӀа болча асхьабех саг ва: الجماعة ما وافق الحق ولو كنت وحدك. Тоаба бакъча хӀаман тоам баьр да, хьо хьо цаӀ мара веце, бакъча хӀаман тоам беш дар тоаба из я, йоах Ибн МасӀуда. НуӀайм ибн Хьаммад яхар тхьовра салафех, боккхийча салафех хинна саг ва ер, чӀоагӀа безагӀа болча нахах, дикагӀа болча нахах, укх уммата боккхагӀа болча дийшача нахах хинна саг ва ер. НуӀайма йоах: إن الجماعة, тоаба яхар, ما وافق طاعة الله عز وجل. Далла мутӀахьа долча хӀаман тоам беш дар дий, из я, йоах, тоаба. وإذا فسدت الجماعة, тоаба нагахьа санна талхе, йоах, فعليك بما كانت عليه الجماعة قبل أن تفسد. Из тоаба талхалехь, талхалехь, тхьовра нийсача хӀаман тӀехьа уж болча хана, из тоаба шийна тӀехьа хинна хӀама дий, из тоаба шийна тӀехьа лаьтта болаш бола никъ бий, цу наькъа тӀа латта декхар ва хьо, йоах цо. Хьалхара тоаба. МалагӀа тоаба я из? من عهد النبي وأصحابه. Пайхамара заман чухь, пайхамара асхьабий заман чухь хинна йолаш йола тоаба. ولا نظر إلى كثرة أهل البدع بعدهم. Цул тӀехьагӀа, уж дӀабаьнначул тӀехьагӀа бидӀат тӀехьа болаш бола нах дукха хиннабар аьнна, цунца царна терко яц хьона, цунга хьадӀахьажа везаш вац хьона, е цунца Ӏехавала везаш вац хьона. Тоаба я хьона пайхамар, пайхамара асхьабаш, цар заман чухь хинна из я хьона тоаба. Цу хӀаман тӀа уж хиннача наькъа тӀа хила веза хьо. Нагахь санна тӀехьа хӀама хувцаденнадар аьнна, бидӀат ахӀлой баьржабар аьнна, цунца терко яц хьона, цунга дӀахьажа везаш вац. Ибн Къаййима йоах: لأن الحق, бакъдар, йоах Ибн Къаййима, هو الذي مات عليه الجماعة الأولى. Хьалхара тоаба шийна тӀехьа байна, уж дӀакхалха. Цу наькъа тӀа болаш, Далла духьал бахалца. Уж байна, уж дӀакхалха йолаш дола бакъдар, из никъ бакъдар из да хьона. МалагӀа да из, фу никъ ба из? То есть, малагӀа тоаба я из? من عهد النبي وأصحابه. Пайхамара заман чухь, пайхамара асхьабий заман чухь. ولا نظر إلى كثرة أهل البدع بعدهم. Укхо иштта йоах. Цул тӀехьа бидӀат тӀа болаш бола нах баьржабар аьнна, уж бебабар аьнна, цунца терко яц. Так, цаӀ ер да. ШоллагӀа аьлар Элчано, шоаш тӀаэтта волаш вола сага мутӀахьа хилалаш. Цунгахьа дукха хӀама денад, аяташ даьхкад, хьадисаш вообще дукха даьхкад. Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول, Далла мутӀахьа хила, Элчанна мутӀахьа хила. وأولي الأمر منكم, шоашта юкъе болаш бола белхан дай бий, царна мутӀахьа хила. Белхан дай ба пайхамара уллув латташ, дийша болаш, боккха хинна бола пайхамара асхьабаш бий, أهل الحل والعقد оал царех. Царех фикъхӀангахьа, шарӀангахьа хӀама дӀадехкараш, хӀама хьадоастараш, то есть решенеш принимать дераш яхар да. ХӀама дӀадехкар яхар да цхьа мах хьабар. Хьадастар яхар да хьадаь латташ дола хӀама, ер эшаш дац аьнна, из хӀама дохадар. Мах бале, из мах бохабар. Договор яле, договор йохаяр. Цудухьа оал царех хӀама дӀадехкараш, хӀама хьадоастараш, أهل الحل والعقد. Белхан дай уж ба. ТӀаккха Далла мутӀахьа хила, Элчанна мутӀахьа хила, وأولي الأمر منكم, шоайх болаш бола белхан даьшта мутӀахьа хила. Хьажал, укхаза Ӏаламнаха йоах, цхьа момент я укхаза. Хьажал, Далла мутӀахьа хила аьннача хана, мутӀахьа хила яхаш дола глагол أطيعوا хьайоах. Элчанна мутӀахьа хила аьнначул тӀехьа أطيعوا. То есть из глагол, из фиӀл, из ханна дош оал цунах гӀалгӀай меттала. Хьадоах, а белхан даьшта аьнначул тӀехьагӀа из фиӀл дац. Далла мутӀахьа хила, Элчанна мутӀахьа хила, белхан даьшта, то есть белхан даьшта мутӀахьа хила. ХӀана из йоах? Потому что Далла, Даьла Элчанна мутӀахьа хилар кхыча хӀаманга хьажа везаш вац. Кхычо фу йоах, кхыча хӀаман тоам беш да из, дац, хьажа везаш вац. Дала яхар, Элчано аьннар хьаде дезаш да, обсуждать де дезаш дац, хьаде дезаш да. Е кхычунна дӀатӀахьо дезаш дац. А цу белхан даьша аьннар дий, из цу Дала, Элчано яхачоа дӀатӀадахьа дезаш да. Цунна тоам беш дале, тӀаккха мутӀахьа хургва хьо, цунна тоам беш деце, мутӀахьа хургвац хьо. Цудухьа йоах цар, укхаза أطيعوا аьннад, укхаза أطيعوا аьннад, укхаза просто وأولي الأمر منكم, шоай белхан даьшта аьнна, из ва яхаш йола союз, из хьайоалаяь, иштта хьадена дер. فإن تنازعتم, йоах тӀаккха Дала, тӀаккха шо къовсалой في شيء, цхьан хӀамангахь, Даьллахь, нийса да ер, дац из аьнна, шо хӀамангахь къовсалой, فردوه إلى الله والرسول, Даьлагеи цун Элчангеи дерзаделаш из. Даьлага, Элчанга дерзаделаш яхар, Даьла китабага, Элчан сунна, Элча дийна волча хана Элчан шийна дӀатӀахьо из, Элча венначул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, Элчан сунната дӀатӀахьо из. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر, Даьлагеи къематдийнагеи иман дилла шо дале, ذلك خير, из дикагӀа да шоана, йоах Дала, وأحسن تأويلا, тӀехьленгахь хозагӀа да шоана. ТӀахӀир ибн Ӏашура йоах, из боккхий дийшача наха саг ва. Ибн Ӏашура йоах: فأولو الأمر هنا, укх аятагахь Дала бувцаш бола белхан дай малаш ба аьлча, هم من عدا الرسول, Элча воацараш ба. Элча, Даьла Элча ва. ТӀаккха из воацаш бола, йихи-биса хьалха латташ бола уммата нах бий, уж ба укхаза бувцараш. Малаш ба уж аьлча? من الخليفة, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Абу Бакр дӀаволалуш, дӀахо тӀехьа боагӀаш бола бусалба наьха правитель вале, дин лоаттадеш дола, шарӀ лоаттадеш бола правитель вале, إلى والي الحسبة, хьисбата тӀаэтта, хьисбат яхар фу яхар да аьлча, дӀа хӀанз вай меттала дӀааьнначул тӀехьагӀа шариатски полици мо хӀама я-кх из. Ара иштта порядок следить деш лелаш бола нах бий, хьисба оал царех. Цу хьисбата тӀаэтта саг ва-кх из. ТӀаккха цун полномочи йолаш йола хӀамангахьа мутӀахьа хила декхар ва хьо. ШарӀо цунна хьаенна полномочи, цунгахьа хьога цо яхаш дола хӀама харц хӀама деце, цунна мутӀахьа хила декхар ва хьо, хӀана хьона тӀаоттаваь саг ва из. Цу халифо, хьога Дала мутӀахьа хила аьнна волаш вола цу правитело, хьона цу вопросагахь хьона тӀаоттаваь саг ва из. ومن قواد الجيش, эскара тӀаоттабаь болаш бола полководцаш, военный, военачальникаш бале а, царна мутӀахьа хила веза, цу эскарца болаш бола нах, цу эскарца, цу тӀемаца хоттаденна долча хӀамангахь. Цунна хьаденна полномочи, компетенци, цунгахь дий хьона, цун эскара юкъе волаш вола саг, цо яхар де дезаш ва. ХӀана, цунна тӀаоттаваь ва из цу хӀамангахь, цу тӀема гӀулакхашкахь. ومن فقهاء الصحابة, асхьабашта юкъе хинна болаш бола факъихӀаш бале, асхьабашта юкъе хинна дийша нах, царна мутӀахьа хила беза, царга ладувгӀа деза, юхе виса асхьабаш, потому что акхарга Ӏилма да, акхарга дац. Акхарна хов пайхамара, Дала пайхамара яхар дикагӀа кхетадаьд акхар. Цудухьа цу зӀамагӀа бола асхьабаш, Ӏилма доацаш бола, Ӏилма кӀезигагӀа долаш бола асхьабаш дӀатӀаухаш хиннаб ераш болаш. Фу йоах оаш укхунах? Акхар шоашта цхьа хӀама дӀааьнначул тӀехьагӀа цу цовцаш хиннаб. والمجتهدين, муджтахӀидаш бале, дӀа боккхий, уже шоай мазхӀаб, хӀама Ӏадила йиш йолаш бола, иджтихӀади условеш йолаш бола боккхий Ӏаламнах бале, إلى أهل العلم في الأزمنة المتأخرة, дӀа уже поздние времена хьабаьхка болаш бола Ӏаламнах бале, ва муджтахӀидаш беце. Тахан цу муджтахӀидаша яздаь долаш дола жайнаш, цар Ӏадала Ӏилма, из деша-деша цо фу йоах ховш, тахан из хьога хьаала ховш дийша нах бийш ба, царна цар яхар де. Не потому что цар яхар де. Ана цар хьога хьадувцар дин да, тӀаккха хьона хьайна ха мича хов, тӀаккха цар яхар хьай определённо укхо яхар де яхац вай. Но тахан Ӏа дӀахӀотташ вола саг, Даьлах кхера кхераш, Ӏилма да аьнна хеташ, хьога бакъдар, нийсдар аргда аьнна хеташ волаш вола саг, Ӏа цунга дӀахаьттача, хьога цо хьааьлча, хьаде декхар ва хьо. Нагахьа санна харц, гӀалат ваьнна, хьайна цхьа доказательство еце. Иштта. Цудухьа уж ба-кх хӀанз. Лоацца аьнначул тӀехьагӀа белхан дай аьлча, Ӏаламнах шиъ уж ба уж йоах. الأمراء والعلماء. Амираш ба, уж правителаш, цар тӀаоттабаь бола наместникаш, тхьовра бийца хьисбата тӀаоттабаь бола нах бале, уж хьожараш дина хӀаманга хьожаш, дина гӀулакхашта хьалхабаьннаб уж. Мирских вопросах уж хьалхабаьннаб. ШоллагӀбараш العلماء, Ӏаламнах ба. Ӏаламнах дина вопросаш да цар шоашта хьалхабаьннар. Цудухьа уж ул белхан дай уж ба, ераш ба. Царна мутӀахьа хила йоах Дала. Ну, мутӀахьа хила йоах, нагахьа санна цар яхар динца тоам беш хӀама дале. ТӀаккха Дала йоах: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Шоашта е кхерамагӀа дале, е, фу оал цох, тешамагӀа дале, цхьа болх шоашка беначул тӀехьагӀа дӀаюха боаржабар цар из йоах. Ну, цхьан цхьацца бола нах ба укхаза бувцар. Вай юкъе мунафикъ нах хиннаб, тӀаккха цар къамаьл хьаийдеш бола, цхьацца болаш бола бусалба нах хиннаб. То есть, моллагӀа тӀемаца хоттаденна хӀама дале, е машараца хоттаденна хӀама дале, цхьа вопрос хьатӀаеначул тӀехьагӀа, дӀаюха доаржадора цар из. Ай, дӀаюха доаржа ца деш, эггара хьалха Дала фу йоах хьал. ولو ردوه, цар из дерзадаь даларе, цар из дӀатӀадихьа даларе из вопрос. إلى الرسول, Даьла Элчанга, وإلى أولي الأمر منهم, шоашта хьалхабаьннача наха цар из дӀатӀадихьа даларе, لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Цунах из маӀан хьадоаккхаш бараш бий, цох маӀан хьадоаккхаш бола Ӏилман дай бий, хьалха латтараш бий, вай бувцаш бола белхан дай бий, царна ховргдар из, йоах цо. Из дӀаюха доаржаде дезаш да, е из доаржаде ца дезаш йола провокаци ховргдар царна. Цудухьа из мо хӀама шоашта хьатӀадеча, хӀанз чӀоагӀа актуально да-кх из. Цхьаккха хӀама ховш хӀама доацаш, цхьа йоахар хьатӀа ма дийнгехьа, из дӀаюха дувцаш, из дӀаюха доаржадеш лелаш хул. Не, чтобы дӀахаьтта хьал, е хӀама да, е хӀама доаржаде йиш йолаш хӀама да, дӀаюха тасса йиш йолаш хӀама да ер, дувца йиш йолаш хӀама да ер, дац ер. Дац аьнначул тӀехьагӀа шоттиг дий хьона, из дӀадаккхар, из кхы хьа ца дар, наха юкъе фитнат айца дар. ЧӀоагӀа тахан доагӀаш хӀама да-кх из. Элчано йоах: من أطاعني فقد أطاع الله. Сона мутӀахьа хиннар Далла мутӀахьа хиннав. ومن عصاني فقد عصى الله. Сона Ӏаса хиннар Далла Ӏаса хиннав. ومن أطاع أميري, аз тӀаоттаваь амира мутӀахьа хиннар, فقد أطاعني, сона мутӀахьа хиннав. ومن عصى أميري, аз тӀаоттаваь амира Ӏаса хиннар, амир ва-кх Элчано, моллагӀа наместник вале, е эскара тӀавала дӀавахийта хьалхаваьнна саг вале, бе дац. Кхаь сага цаӀ тӀаоттаваь вий, уж юхе виса шиъ цо яхар де деза, из тӀаоттаваь вопросашка, массабола хӀаманга мича, цу вопросашка. ХӀана аьлча, тӀаккха сенна оттаваь, сенна ваьв цо амир тӀаккха, цо яхар саго де ца деза. فقد, са амира Ӏаса хиннар, فقد عصاني, сона Ӏаса хиннав, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах: اسمعوا وأطيعوا, ладувгӀалаш шоашта латтача саго яхачунга, мутӀахьа хилалаш. وإن استعمل عليكم عبد حبشي, эфиопский лай шоана тӀаоттавой, كأن رأسه زبيبة, кишмашка морги зӀамига корта болаш, цо ловш дар фуд аьлча, айпе волаш, зӀамига корта болаш, дӀатӀахьежаш, даже дӀабӀарахьежа хала долаш вола саг, но тахан шоана тӀаоттаваь вий из? Оттаваьв. Цо яхаш дола хӀама хьаде, нагахьа санна харц хӀама из деце, во хӀама деце, цо динца ца доагӀаш дола хӀама деце, цо йоах. Элчано йоах цо: إنها ستكون بعدي أثرة. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа ший-ший гӀулакха мара саг сагот воацаш ха йоагӀаргья, йоах цо. То есть шийна кхаьчача нахаца бала боацаш. ГӀазкхий Ӏадатаца эгоизм я-кх из. Ший гӀулакха мара сагот воаца саг вий, эгоист ва из. Из ха йоагӀаргья, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وأمور تنكرونها. Оаш инкарло еш, шо раьза доацаш дола хӀамаш гургда шоана, доагӀаргда шоана. Тахан шоана, тахан хӀанз шоана довзаш дола хӀама дий, царна тоам ца беш, Даллахь, ер во хӀама да ер, дика хӀама да ер, шоана ца довзаш дола, шо раьза доацаш дола, оаш къоабал ца деш дола хӀамаш доагӀаргда шоана. قالوا يا رسول الله, аьлар цар, йоах асхьабаша. كيف تأمر من أدرك منا ذلك؟ Цу Ӏа ювцаш йола зама тхох тӀакхаьчар вий, зама хьаялар тхох ваьхар вий, фу де йоах Ӏа, фу де аргдар Ӏа тхога? Элчано аьлар йоах: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الذي لكم. Шоай де декхар дар дий, шугара дӀадоагӀар дий, оаш хьаде дезар хьаде. Шугара дӀадоагӀаш дар, из доагӀачоа дӀалургда оаш. Шоашта хьадоагӀар хьадехаргда оаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. То есть, фу яхар аьлча, харцача хӀаман юкъе ма гӀо, хьай ди, кхы вар харц вар яхаш, кхы вар дий хьона, ший дегӀа безама тӀехьа ваьнна дӀаваха вар яхаш, Ӏа хьай декхар дӀа а ле, хьайгара дӀадоагӀар хьа а де, хьайна хьадоагӀар хьа а деха, аьлар Элчано. Цунца Ӏеха ма леха, цу харцача хӀаман хьо юкъе ма гӀо, хьо тӀехьа ма ваха. Хьо хьай хӀаман тӀехьа латта, дийцача хӀаман тӀехьа. Элчано йоах: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Дала кхеллача хӀаманна мутӀахьа хила йиш йолаш вац, АллахӀа, из хьакхелла волаш вола АллахӀа Ӏаса хинна. Правило я ер, хьадис да ер, правило я ер. Цхьан сага мутӀахьа хила везац, цо яхар, цо хьога во хӀама хьаде йоах, цо хьога хьарам хӀама хьаде йоах. وقال, цхьаькха а йоах Элчано: إنما الطاعة في المعروف. МутӀахьа хилар дикача хӀамангахьа да. МутӀахьа хила веза хьога тӀаоттаваьча саго яхар дика хӀама дар. Цхьаькха а йоах Элчано: على المرء السمع والطاعة فيما أحب وكره إلا أن يؤمر بمعصية. Сага декхар да шийна тӀаоттаваь волаш вола сагага ладувгӀари, цо яхар хьадари, шийна дезе а, ца дезе а, дезача хӀамангахьа, ца дезача хӀамангахьа, إلا أن يؤمر بمعصية, Ӏаса хӀама де аьнна цо шийга ца оале, цо цунга Ӏаса хӀама де оале, فلا سمع ولا طاعة, е ладувгӀар дац цул тӀехьа, е мутӀахьа хилар дац. ТӀаккха цудухьа иштта йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу Бакр Суфьян, Абу Бакрал дика пайхамар дӀаваьлча саг вий? Пайхамар дӀаваьлча укх уммата Абу Бакрал дика. Ӏумара йоах: уммати иман цхьан тараза тӀаллача, Абу Бакра иман цхьан тараза тӀаллача, Абу Бакра иман дукха хургдар, йоах. Абу Бакра ший тӀаоттаваьча хана Абу Бакра аьннад: أيها الناس, ва нах, إني قد وليت عليكم. Шоана тӀаоттаваьв со. ولست بخيركم, шул дикагӀа вац со. ДикагӀа ма вий цун скромность. Шул дикагӀа вац, шоана тӀаоттаваьв со. أطيعوني ما أطعت الله فيكم. Со шугахьа Далла мутӀахьа мел хулача хана, Далла мутӀахьа долаш дола хӀама аз шуга де мел яхача хана, сона мутӀахьа хилалаш. فإن عصيته فلا طاعة لي عليكم. Со цунна Ӏаса хуле, тӀаккха сона шо мутӀахьа хила дезаш дац. Цудухьа саго яхар, уж белхан дай вай бувцаш бола, цар яхар нагахьа санна нийса хӀама дале, тӀаккха хьаде деза, хьона тӀаоттаваь саг из вале хӀанз шарӀа мичад, но тахан укхаза лархӀа моллагӀа цхьа хӀамангахьа, цхьа хӀама вӀашагӀделла, шоаш цхьа хьалха, цхьа саг хьалхаваьккха. Цу белха вопросашкахьа хьалхаваьккха вий оаш баьккхав, амир ва аьнна дӀаоттаваь вий оаш баьв. Цо яхаш дола хӀама во хӀама дий шуга дац, яхар хьаде деза оаш. Цо, а иначе дий хьона тӀаккха ший аманат дохадаьд оаш. Из да Элчано, обязательно кхы дӀа шарӀа латташ халифа хила веза цо. Белхан дай ба моллагӀа цхьа вопросагахьа шоана тӀаоттаваь, хьал укхунга хоаттаргда оаш, укхо яхар хьадергда оаш, раьза дий шо, раьза да шо, раьза да тхо. Имам вий из тахан маьждигера? Ва цу маьждиге вопросашкахьа цо яхар во хӀама деце, цу маьждигера имам из ва-кх, цу маьждигера белха да из ва-кх. Цо яхар де деза тӀаккха саго. Из яхар деш веце тӀаккха, укх хьадисо яхар деш вац. Цу тӀаӀатачара араваьнна ва из, мутӀахьа хиларчара араваьнна ва из. Из да укхо ловш дар. Церан цхьа нийса хӀама мара де йоахац цунга, из харц да цо яхар аьнна, из яхаш вола саг вий, цун Ӏилма хила деза, е нагахьа санна кхы-кхы цул дикагӀа ва аьнна, цул шийга хьаде яхачул дикагӀа Ӏилма долаш вола саг ва аьнна хеташ вола саг дӀа а хаьтта, Даьла, цо яхар нийса хӀама дац хьона, шарӀан тоам беш дац, тоам беш ца хилара бахьан ер да хьона, ер да хьона далил аьнна, цо хьааьнна хила деза. Но хьа дегӀа безама из тоам беш деце, со раьза вац цу къамаьла, цу шарӀа со раьза вац, цу решенена со раьза вац, цу хӀама, цу мо со кӀал оттаргвац яхар дий, из бакъ, из хӀама ший, из хӀама нийса доацандаь, из хьа ца эцаш Ӏер дац из. Ший дегӀа безама цо тоам ца бендаь да из. Цун дегӀа безам бий, цун дегӀа хӀава, цун тоам беш дац из. Цудухьа бахьан даьккха, из аз хьадергдац йоах цо. Из бусалба сага гӀулакх дац шоана. Из укх хьадисагахьа Элчано хьадувцар из да шоана, صلى الله عليه وسلم. Так, из дӀадаьлар. КхоалагӀа укх хьадисагахьа Элчано хьоадаьр фу дар? ХӀижрат дар. ХӀижрат фуд? Тхьовра Макка яккхалехь, Макка юха Элчано, صلى الله عليه وسلم, асхьабаша юха цар бусалба наьха власть отталехьа, кераста наьха доал хиннад цига. Барх шера. ТӀаккха кераста наьха доал долча цар цига жамаӀат ламаз дайта дац, цар цига дин лорадайта, дин леладайта дац, цар дин кхайкадайта дац, цар бала бе цудухьа пайхамар дӀавахав, Дала амар даь Мадинат из моттиг фусам вӀаштӀехьаяьнначул тӀехьагӀа. Цунца цхьана низ дӀа мел кхоачаш бола асхьабаш дӀабахаб, дӀабаха безаш хиннаб, низ ца кхоачаш ва цар веце. Из йоах Элчано, хӀижрат де деза вай. Из хӀижрат, Маккара Мадинат дӀаводаш дола хӀижрат дӀадаьннад, всё. Макка яьккхачул тӀехьагӀа Элчано йоах: لا هجرة بعد الفتح, Макка яьккхачул тӀехьагӀа Мадинатера, Маккара Мадинат кхы дӀаваха везаш хӀижрат дац шоана, йоах. ولكن جهاد ونية, цу денз гӀазот да шоана къемат ди даллалца хургдолаш, нигат да шоана оаш лораде дезаш, шоай нигат цӀенде дезаш, из массахана долаш да шоана, актуальни да шоана, цун отменить дергдац шоана саго. وإذا استنفرتم فانفروا, нагахьа санна шуга вӀашагӀкхета аьнна оале, тӀема гӀазота вӀашагӀкхета аьнна, шарӀан латташ вола саго тӀавала правителас мобилизовать дой, хьа вӀашагӀкхеталаш, йоах Элчано, дӀаволалаш, йоах. Но бакъда Маккара Мадинат хӀижрат дӀадаьнна дале, хӀижрат яхаш дола понятие йолаш я, актуальни я. Ибн Хьаджара йоах, аль-Хьафиз Ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани йоах, Фатхьуль-Бари яхаш жай да цу чу. فلا تجب الهجرة, хӀижрат важиб дац, йоах цо, Ӏарбий текст Ӏайешаргьяц вай, ха йовргйоацаш. ХӀижрат важиб дац, йоах цо, бусалба наха хьабаьккха мохк бий, то есть тховра из мохк кераста наха хиннаб, бусалба наха хьабаьккхаб из. ХӀанз власть бусалба наьха я. Цига чура саг дӀаваха везац, сенна вода хьона чу? Бусалба наьха доал да из, бусалба наьха, цар власть да цига латтар, бусалба дин да цига латтар. ТӀаккха, но, йоах цо, нагахьа санна бусалба наха из мохк хьабаккхарах, из мохк, цу мехка доал кераста нахага долча хана, цу мехка бараш кераста нах болча хана, цига бахаш бола кӀезига, из цига бахаш бола меньшинство я, из фу оал цох, бусалба наха йолаш бола меньшинство, أحد ثلاثة, кхаьннех цаӀ ва. То есть, хӀанз аз шуга Ӏохьоахадаь кхаь даькъах, кхаь категорех цхьа категори хургья шоана, Ибн Хьаджара. Первый. Цига чу, цигара хӀижрат даь дӀаваха лургволаш ва из, ший безам хилча дӀаваха лургволаш ва из, проблема яц. ДӀаваха, цигара дӀаваха, проблема яц. Цига из Ӏийначул тӀехьагӀа ший бусалба ди леладе вӀаштӀехьадалац цун, бусалба дина шаӀаираш, бусалба дина белгалонаш, жамаӀат ламаз лораде йиш йолаш вац из, жамаӀат ламаз де йиш йолаш вац, дин кхайкаде йиш йолаш вац, ший дин леладе йиш йолаш вац, кхалсаг, масала, хьиджаб тӀайоагӀаш араяла йиш йолаш яц, иштта дина белгалонаш, дина наькъаш леладе моттиг яц. Араваьнна из дӀаваха отте, дӀаваха йиш йолаш ва. Ибн Хьаджара йоах, цигара дӀаваха декхар ва сага. Декхар да цунна цигара дӀавахар, дӀа ца водаш вагӀе, Дала хоаттаргда цунга къематдийнахьа. ХӀана аьлча, хьай дин кӀалхардаьккха, дуне бахьанца, хьайна цига йолаш йола цхьацца дунен аьттув, выгода бахьанца, Ӏер мара кхы, из мара никъ бац. Из мара бахьан дац. Так, цаӀ из я. ШоллагӀа йола категори, йоах Ибн Хьаджара, хӀижрат даь дӀаваха вӀаштӀехьдаргдолаш ва, бакъда ше цу волча метте, хӀанз цу, фу оал цох, кераста наха юкъе, ший дин леладе вӀаштӀехьадоал цун. Цун жамаӀат ламаз, фу оал цох, лоаттаде вӀаштӀехьадоал цун. Кхалсаг, масала, хьиджаб тӀаяха араяьлча хӀама ала ца го, дин леладе вӀаштӀехьадоал. ТӀаккха из цигара дӀавахар, йоах Ибн Хьаджара, декхар дац, но дикагӀа да. ДикагӀа хӀана аьлча, йоах цо, дӀа, из дӀагӀоргбола бусалба нах бий, уж дукхагӀа бий аьнна, цаӀ. ШоллагӀа дар, нагахьа санна тӀом бе безача метте уж бусалба нах эшаш моттиг хуле, цига ер хинначул тӀехьагӀа, цига цар мобилизовать деча хана цига хургма вий ер. ТӀаккха царна новкъостал дергдолаш бусалба нах, шиъ. КхоалагӀа дар, е массахана цу кераста наха юкъе бӀаргагуш дола во хӀама дий хьона, кераста наха юкъе вахаш дукха во хӀама бӀаргагу хьона, цунах кӀалхарвала аьнна, из бӀарга ца го аьнна. Из хӀама хьайна гаьна даккха аьнна, из хьайна качар даккха аьнна, дикагӀа да цун, йоах, из дӀавахар. Но Ӏаламнаха йоах, нагахьа санна из Ӏийначул тӀехьагӀа бусалба наха пайда хургболаш бале, например, даӀват деш ва из, дин кхайкадеш ва из, нах иман дуллаш латт цига чу, маьждигаш хьаделаш латт, бусалба нах совбувлаш латт, цу моча метте дац. Цу моча метте, наоборот, Ӏийна, дин доажадергдолаш дола, дин дукхагӀа, бусалба нах дукхагӀа хургболаш дола хӀама дикагӀа да, вешта Ибн Хьаджара яхача беса, цигара дӀаваха а ваха, бусалба нах бахача метте во хӀама хьайна кӀезигагӀа гургдолча дӀавахар дикагӀа да. Так, ши категори из я. КхоалагӀа йола категори я, хьо вахаш вола метте дин леладе вӀаштӀехьадалац, хьа притеснять ду хьона, бала бахьа, ламаз дайтац хьога, хьиджаб лелийтац кхалнахага там и так далее, но дӀаваха низ бац. Граница дӀакъайлай, цар хьо аравалийтац. Или ахча дац. Хьо уж мо нах хиннаб Маккара арабала низ ца кхоачаш, арабала дӀабаха вӀаштӀехьадоацаш. Нах хиннаб Ибн Ӏаббас вий, пайхамара даь-веший воӀ. Цо йоах, сои са нанеи, тхо, мы были одними из них, йоах. Царех цаӀ уж тхо дар. ВӀаштӀехьадаьннад тхо, йоах цо, дӀа, уже пайхамар ӀочувоагӀача хана цунна навстречу арабоагӀаш хиннаб, цига вӀашагӀкхийтаб уж. Цу ханналца Макка баьхаб уж. Иштта. ТӀаккха нагахьа санна низ ца кхоаче, тӀаккха АллахӀа низ ца кхоачар тӀадуллац. ТӀаккха цунга Дала хоаттаргдац, цунна парз дац, хӀана? Потому что низ ца кхоачандаь. ТӀаккха цхьаькха да, «Асна аль-МатӀалиб» яхача жайна чу Закарийя аль-Ансарис йоах. Закарийяс йоах, аль-Булкъини яхачо, цо йоах, وكذا, иштта да хьона, хӀанз Ибн Хьаджара бийцар, фу оал цох, кераста наьха мохк бий, иштта да хьона, йоах цо, من أظهر حقا ببلدة من بلاد الإسلام. Бусалба наьха мехка мохк ба хьона, бусалба нах ба хьона, цу бахараш, цу дукха мел ба, цига баха нах преобладающий бусалба нах ба. ТӀаккха бусалба наьха мохк бий из. Бусалба наьха мехка саг ва. Цо цига ший цхьа бакъдар, нийса долаш дола хӀама, динца долаш дола хӀама гучадаьккхад. ولم يقبل منه, цунгара къоабалдаь дац, хьаэцаш саг вац, цунга ладувгӀаш саг вац. Цо яхачунга лерг хьахьокхаш саг вац. ولم يقدر على إظهاره, ше из дӀагучадаккха вӀаштӀехьадалац. Бакъдолаш дола дин хӀама гӀулакх хьалхашка бусалба нах ба яхаш нах ба, но цхьа вопросагахь, цхьа галбаьнна, цхьа харцача тоабан тӀехьа, дӀатӀехьабаьнна дӀабахаб. Вот, например, тхьовра Маъмуни, МуӀтасими, уж халифаш болча хана Къуръан кхелла да аьнна, муӀтазилийски Ӏакъидат хьатӀаийца, бусалба наха низ беш хьакхелла да ала Къуръан. Къуръан кхелла мишта хул? АллахӀа къамаьл ма дий из. АллахӀа къамаьл цун куц да. Даьла куц, из АллахӀа ше санна кхелла да. Да ала уж яхаш, из муӀтазили Ӏакъидат тӀехьа хинна бусалба наьха кхо правитель, кхо халиф. Маъмуни, МуӀтасими и Вафикъи. Кхо. Из да-кх хьона, бусалба нах ба, но цар хьога доаздар, цар леладар харц хӀама тӀехьа нах ба уж. Из мо хила тарлу. Цудухьа йоах цо, бусалба наха мехка из вахе, бакъдар гучадаккха, из леладе, из кхайкаде, цунна вӀаштӀехьа ца доале, تلزمه الهجرة منها, тӀаккха цигара араваьнна дӀаваха веза. ДӀаваха веза. واستثنى البلقيني, цу юкъера исключени яьй, ما إذا كان في إقامته مصلحة للمسلمين فيجوز له الإقامة. А, йоах, нагахьа санна из цига Ӏай, дӀа ца водаш из цига Ӏай. ХӀана аьлча, дика мел вола саг, мегаш мел волаш вола саг цигара араваьнна дӀабахача, уж эгӀабаьнна нах мара цига ца бисачул тӀехьагӀа, уж мискаш мара ца бисачул тӀехьагӀа, тӀаккха царна мугӀа ма дий. Из саг висачул тӀехьагӀа бусалба наха пайдане из хургда, из къайла хӀама хаьтта, къайла хьавена укхунна царна хӀама хьийха, вӀашагӀбеттабенна, ну, цхьа пайда баргболаш дале, тӀаккха наоборот, Ӏийча дикагӀа да цунна дӀа ца водаш. Лоацца аьнначул тӀехьагӀа хӀанз укх къамаьла вай хьакхетадеш дар да, хӀижрат дар, нагахьа санна хьа дин леладе вӀаштӀехьа ца доалаш, дина белгалонаш ламаз дале, е дий хьона, фу оал, хьиджаб дари, кхалнах кхы хӀама дале, дин кхайкадар дале, хьа бокъо йоацаш йола метте цига ваха бокъо лоац дино. Хьа дӀаваха низ кхоачаш а кхоачаш, цигара араваьнна дӀаваха везаш ва. Цудухьа пайхамар Маккара Мадинате дӀавахав, пайхамар вахав, пайхамара асхьабаш бахаб, дӀаваха декхар хиннав низ кхоачаш мел волаш вола саг. Так, кхоъ из да, диълагӀа Элчано джихӀад хьоадар. ДжихӀадагахьа цунгахьа болаш бола бехкамаш, условеш хилча, из хьадар, дуккха аяташ, дуккха хьадисаш даьхкад, целая тема, цунах йича хетаргахьа тоъаргйоацаш. Масала, хӀана я аят, цхьа ши аят, цхьа аят, я цхьа аят, цхьа ши хьадис доаладергда вай, иншааллахӀ. Дала йоах: إن الله, Дала, اشترى من المؤمنين, иман диллача нахагара, أنفسهم, цар дегӀамаш ийцад, وأموالهم, цар рузкъаш ийцад, بأن لهم الجنة, царна ялсмале хургйолаш хилар. То есть Дала царгара цар рузкъа хьаийцад, цар са хьаийцад, царна когаметта Дала царна дӀалур ялсмале. То есть шоай са цар АллахӀа хьалу, шоай рузкъа цар Далла хьалу, Даьла духьа, Даьла наькъа, Дала царна цун когаметта ялсмале дӀалу. Из базар, из мах ба-кх цар баьр. يقاتلون في سبيل الله, Даьла наькъа тӀом бу цар. فيقتلون ويقتلون, цар боабу, уж боабу. وعدا عليه حقا, цу Далла тӀехьа Дала шийна хьатӀаийца чӀоагӀо я из, из ялсмале царна ялар. في التوراة والإنجيل والقرآن, Товрат чу Муса пайхамара заман чу Дала доссадаь Товрата чу из чӀоагӀо ма йий, Ӏийса пайхамара доссадаь Инжила чу из чӀоагӀо ма йий, Къуръан чу из чӀоагӀо ма йий. ومن أوفى بعهده من الله, ший чӀоагӀо, ше яь йолаш йола АллахӀал чӀоагӀа из кхоачашъеш кхы малув, йоах Дала. فاستبشروا ببيعتكم الذي بايعتم به, оаш яь йолаш дола, оаш цу Даьлаца баь болаш бола мах, оаш цу Даьлаца оаш яь йолаш йола базарца кхы хилалаш, йоах, кхы ба шоана, гӀадгӀолаш цунца, йоах. ХӀана аьлча, وذلك هو الفوز العظيم, из йоккха доакъало я шоана. Абу ХӀурайрата дийцар, Элчанга хаьттар, йоах: يا رسول الله، أي الأعمال أفضل, эггара еза йола Ӏамал малагӀа я? Элчано аьлар, йоах: إيمان بالله ورسوله, Даьлага, Элчанга иман диллар да. ТӀаккха аьлар, йоах: قيل ثم ماذا, тӀаккха фуд, я РасулаллахӀ? Элчано аьлар, йоах: الجهاد في سبيل الله, Даьла наькъа гӀазот дар да. قيل ثم ماذا, тӀаккха фуд, я РасулаллахӀ? قال, аьлар цо, йоах: حج مبرور, цӀена долаш дола хьажол да. Кхы хьадисага эггара хьалха ламаз хьадаьд. وعن أنس дийцар, أن رسول الله, Элчано, صلى الله عليه وسلم, قال, аьлар, йоах: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. Бухари, Муслима дийцад ер. Ӏуйранна дӀаволавенна делкъа хилалца, е делкъанга дӀаволавенна сайре хилалца, Даьла наькъа саг хилар, цо никъ бар, е дуне, укх дунен чу мел долаш хӀама дикагӀа да. Сахьл ибн СаӀд СаӀидис дийцар, цо йоах, Элчано аьлар, йоах: رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. Даьла наькъагахьа ха деш саг на страже латтар, е дуне цхьа бийса, е дуне, укх дунен чу мел долаш хӀама дикагӀа да. Ну, цунгахьа чӀоагӀа дукха хьадис денна, дукха хӀама денна. И последний Элчано хьоадаьр цунгахьа, цу пхе хӀамангахьа фу дар? Джахилийский призыв йитар дий, из да. ДӀа тайпаш а, къамаш а, уж хьалхадаьха, цу тӀа гӀолла даьнна бусалба нах шоайла эгӀар, бусалба нах шоайла вӀашагӀлетар, шоайла говнаш дар. Из да-кх из. Из мара кхы хӀуттас. Дала йоах: «فإذا نفخ في الصور», къемата дийнахьа зурма чу фу аьлча, «فلا أنساب بينهم», цу дийнахьа гаргалонаш хургьяц царна юкъе. То есть саго гаргало хеттаргьяц. Саго цига е, фу оал цо, тайпа хеттаргдац, е къам хеттаргдац, е бала хургбац. Е къаман тайпаца, даьца, наьнаца, дезалца, сагаца, шийца мара, ший дегӀаца мара. «يومئذ», цу дийнахьа гаргалонаш хургьяц царна юкъе, «ولا يتساءلون», е вӀаший хӀама хеттаргдац цар, хӀама дий, могий, фу деш ва хьо, фуд керда. Никто не будет задавать вопрос. ХӀана аьлча бала бац хьона сагаца. ХьайгӀа, Везан Даьла, نفسي نفسي, сай дегӀ, сай, пайхамарашта тӀехьа яхар да из, вай пайхамар мел воацар, са дегӀ, са дегӀ, сайца бала ба са. Сай дегӀ кӀалхардала далар са яхар да массане. «فمن ثقلت موازينه», тӀаккха цу дийнахьа порядок иштта хургья, хьал е закон да хургда. Дала йоах, цига гаргалонаш яц шоана, цига дӀа-хьа хӀамаш хеттаргдац шоана, цига шоайла новкъостал дӀахьошдац шоана, сага сагаца бала хургбац шоана. «فمن ثقلت موازينه», цигача мизан тараза Ӏамал ӀотӀаехкаш дола, бокъонца тахан дунен чухь дар санна тараза хургда йоах, ши оаркхо долаш юкъе из йолаш. Иштта из е оагӀув хӀама ӀотӀайиллача тӀехьа, ер Ӏочуйодаш, вож Ӏочу бокъонца, из мишта хургда, фу оал, точно вайна дий хьона, хьабӀаргадайна хӀама мичад из, но из система йолаш, из порядок йолаш, дунен чухь дар санна, йоах Элчано, ши оаркхо долаш, из хӀама йолаш, из зӀок йолаш, тараза хургда из. «فمن ثقلت موازينه», ший дика Ӏамала таразаш дазданна волаш вола саг, «فأولئك هم المفلحون», даькъала нах ба уж, «ومن خفت موازينه», ший дика Ӏамала, фу оал цох, из тараз дайданна волаш вола саг, то есть во Ӏамала тараз дазданна волаш вола саг, «فأولئك الذين خسروا أنفسهم», шоай дегӀамаш даькъаза даьха нах ба уж, «في جهنم خالدون», жожагӀате бусалба болаш бола нах ба уж. ТӀаккха Элчано йоах: «أيها الناس», ва нах, «كلكم من آدم وآدم من تراب», шо хӀаравар Адамах хьаваьннав, вай дерригаш Адамах хьадаьннад. Адам лаьттах хьаваьннав. Хьал, вай дерригаш цхьан даьх, цхьан наьнах хьадаьннад. Адам пайхамар лаьттах хьа, вай массане ховш да. Лаьттах хьаваьнна саг, цо доккхал мишта ду, цо, фу оал, курал мишта ю, цунна хац. Адам лаьттах хьакхеллав. «ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا أعجمي على عربي إلا بالتقوى». Хьажал, йоах Элчано, АллахӀ дӀахазлаш, дӀахазлаш. Ӏарбий волчун Ӏарбий воацачоа тӀехьа, Ӏарбий воацачоа Ӏарбий волчун тӀехьа совле яц шоана, Даьлах кхерарца мара, йоах Элчано. Цхьаннахьа йоах Элчано: «من قتل تحت راية عمية», дӀа цхьа кегадаьнна, фуд ца ховш дола тувладеннача байракха кӀал вийна саг, тайпа хьалхадаьккха, къам хьалхадаьккха, дунен хӀамаш Ӏасаби, джахӀилийски Ӏасаби, цу кӀал этта, цига из хӀама къийса ши саг, ши тоба вӀашагӀлатта цаӀ вайначул тӀехьа, из да-кх укхо яхар. Дала лорадолда вай тахан, е чӀоагӀа хӀама да. Цу мо байракха кӀал вийна волаш вола саг, «يدعو لعصبية», цу Ӏасабията, цу джахӀилийски тайпани, къамани йолаш йола приверженности, цунга нах тӀабехаш. На этом призыве, из призыв из йолаш, хӀара аьлар вай, Даьла призыв хилийта, джахӀилийски призыв ма хилийта. «أو ينصر عصبية», е цу Ӏасабията новкъостал деш, цу байракха кӀал вийна волаш вола саг, «فقتلة جاهلية», цун вер, йоах Элчано, джахӀилийски вер да цун. ДжахӀилийски фуд хӀама хой шоана? Тхьовра бусалба ди далехь хинна долаш дола джахӀилия дий, от слова جهل, невежество я из. ХӀана аьлча, дина ца довзаш, Даьла ца вовзаш, цхьа хӀама ца ховш, невежестве уж хинна Даьла цудухьа джахӀилия аьннад цунах. ДжахӀилийски вер да шоана, йоах Элчано, цу байракха кӀал вийна волаш вола саг. ТӀаккха и Элчано йоах: «من أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه». Ший Ӏамало ший тӀехьашка баьккхар вий, ший тайпано е, цӀено е, е, фу оал цунах, е, фу оал, родословный, цо хьалхавоаккхаргвац шоана. Хьа Ӏамало хьо хьалхаваьккха веце, хьа тайпано е, хьа даьша е хьо хьалхавоаккхаргвац, хьа къамано е. Хьай хьашт дале, Ӏарбий хила, къурайш тайпан хила, хӀашимит хила. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الله أذهب عنكم عبية الجاهلية». Элчано джахӀилийски куралле, доккхалле дӀадаьккхад шоана, всё, дац шоана из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала джахӀилийски из доккхал, из курал дӀа-хьа еш йола Ӏодиллад шоана, дӀадаьккхад шоана, дац шоана шоана юкъе. Дицдаь дӀадаккха из, йоах Элчано. «وفخرها بالآباء», даьшца тхьовра цу джахӀиле зе йолаш йола курал, из курал Дала дӀаяьккхай шоана. Из курал ма йий хӀанз волча тӀа. Хьал: «الناس بنو آدم وآدم من تراب». Нах Адама тӀехье я шоана, Адам лаьттара хьаваь ва шоана, «مؤمن تقي وفاجر شقي», йоах Элчано. Хьал шиъ ва шоана. Две категории. Е Даьлах кхераш вола иман дилла саг ва шоана, е Ӏаса волаш вола, декъаза ваьнна волаш вола Ӏаса саг ва шоана. Кхы вац шоана. Е مؤمن تقي ва, Даьлах кхераш вола иман дилла саг. Е فاجر شقي ва, декъаза ваьнна волаш вола Ӏаса саг ва. Кхы вац. Цудухьа хьона дика, хьона пайда бергбар, хьона зе дергдар Ӏа хьадаь хӀама да. Хьай раьза вале, укх акхарех хила, хьай раьза вале, акхарех хила. Ну, даьи, тайпеи, къамеи, цунца деш дола доккхал хьона цо де, ер дац. Цу денца ший къам дезар, ший тайпа дезар, ший мотт бовзар. Из дика хӀама да. Вай цу хӀама яхац денца, из, яхар, тхо мо кхы дац, тхо чӀоагӀа да. Цу байракха кӀал вӀашагӀбетталуш да. Из хӀама къувса-къувса, цу хӀаман тӀа вӀашагӀлеташ, довнаш деш волаш вола саг, из латар джахилийски латар ма да, цу байракха кӀал венна волаш вола саг джахилийски валар ма да. Элча ва из хьаяхар, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча АллахӀа дикача хӀаман тӀа тавфикъ лолда вайна, Элчано укхаза даь долаш дола ер пхе васкет, ер пхе амар кхоачашде а, АллахӀ раьза волча беса, Далла дезача беса, цу хӀаман кӀал саца а АллахӀа тавфикъ, иман, сабар, кхетам лолда вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.